Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wassahbihi ajma'in. Rabbi israh lana sudurana wa yassir umurana wahlul 'uqdatam min lisanina yafqahul qawlana, amma ba'd. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yang saya kasihi sekalian, barisan pegawai takbir Masjid Darul Husni wal Rahmah dan sekalian ahli qaryah, pertama sekali kita panjatkan puja dan syukur ke hadrah Allah Subhanahu wa ta'ala dengan ketentuan yang baik daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada pagi ini Allah Subhanahu wa ta'ala menerima kita sebagai duyufnya, sebagai tetamunya di dalam rumah. Kerana belum tentu orang yang ada qudrah, ada kekuatan, boleh sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Belum tentu orang yang ada ilmu boleh melakukan ketaatan dan meninggalkan kejahatan. Belum tentu orang yang cukup sifat anggotanya yang 7, kakinya yang tidak cacat, boleh berjalan menuju ke rumah Allah, melainkan jika telah ada dalam takdir Allah. Sebab itu Allah Subhanahu wa ta'ala mendidik kita dalam surah Al-Fatihah, dua ayat yang cukup penting sebenarnya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan dikau kami meletakkan ubudiyah dalam arti kata yang mudah untuk kita faham. Manusia ini mempunyai satu azam yang kuat untuk melakukan pengabdian kepada Allah, ketaatan, nak buat baik. Azam ini semua orang ada. Tetapi kekuatan dan kemampuan itu hamba ini tidak ada. Sebab itu Allah didik kita, sekuat mana dan segagah mana, setahu mana pun kita, tidak akan mampu untuk kita sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu Allah didik kita, wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, akan dikau kami mohon pertolongan. Dan inilah hakikatnya yang kita lupa, di mana perkataan zikir hauqalah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Kita membaca hauqalah tetapi tidak menjadi satu aqidah. Kita berzikir, zikir dan terus zikir, kerana kita berzikir itu kerana kita mohonkan pahala. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, pahala ini boleh hilang, tuan-tuan. Dengan beramal 40 tahun, dengan sekali kita mengumpat, maka habis amalan 40 tahun. Ini seperti mana yang dijanjikan oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi apabila zikir itu menjadi akidah, lalu
kita akan mendapat i'anah, pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Lalu kita ini mudah-mudahan ditempatkan oleh Allah di dalam golongan al-mahfuz, iaitu orang yang dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Pelihara ini iaitu dipelihara daripada meninggalkan kebaikan dan dipelihara daripada melakukan kejahatan, sebab kita tidak ada daya dan upaya. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Tak ada daya dan upaya untuk buat baik dan meninggalkan jahat. Kalau kita kata yang kita ada ilmu boleh buat jahat, kenapa sampai sekarang kita tak mampu meninggalkan, menceritakan aib orang lain dan mendengar aib orang lain? Kalau kita kata kita tahu, dan tahu itu memberi bekas yang besar. Semua orang tahu, tuan-tuan, bahawa mendengar dan mencerita aib orang lain dosa besar yang Allah nyatakan dalam Al-Quran. Dan Nabi larang. Nabi larang perkara ini. Dan Nabi nyatakan sekian akibahnya. Orang yang membuka aib orang lain dan mendengar aib orang lain, lalu seluruh amal salehnya diberikan kepada orang yang kita buka aib itu. Dan semua orang tahu kenapa kita tak boleh meninggalkan sehingga umur kita hampir 70 tahun. Umur kita hampir 80 tahun. Tuan-tuan, cuba kita bayangkan jika kita tahu sekarang saat umur kita 70 tahun, dan jika kita tahu Allah akan matikan kita pada saat umur kita 73 tahun, mau atau tidak kita ingin melakukan kesilapan tersebut? Setelah umur kita 70 tahun beramal soleh tanpa buat silap, dan kita tahu yang Allah akan matikan kita pada umur 73 tahun, langsung kita membuka aib orang lain dan menceritakan aib orang lain. Saat itu seluruh amalan 70 tahun kita ini diberikan kepada orang yang kita aniaya dan kita zalim. Lalu kita cuma ada baki 3 tahun untuk berbuat baik. Maka dengan 3 tahun itu, mampukah untuk kita masuk syurga Allah, dan mampukah untuk kita keluar daripada neraka Allah? Inilah, tuan-tuan, yang harus kita fikirkan. Kita tidak mahu ilmu yang ada pada kita tetapi diiktiraf oleh Allah seperti himar. Mathalul ladzina hummilut tawrata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Seekor himar ini seekor kaldai. Dia bawa kitab yang banyak di atasnya, tetapi dia sendiri tidak tahu apakah itu isi kitab. Sebab itu apabila kita lihat, dan kita lihat pada ayat Isra' dan Ma'raj, dimulakan dengan kalimat at-tasbih, subhana. Subhana, sebenarnya Allah Subhanahu wa ta'ala mendidik kita dalam kalimah subhana pada awal Isra', sehingga kalimah subhanallah ini menjadi aurat madani pada tiap-tiap lepas salat. Selepas salat kita akan baca subhanallah, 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 subhanallah 33 kali. Bila kita lihat, tuan-tuan, perkara aurat madani yang kita buat setiap waktu ini, subhanallah walhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Tuan-tuan, pagi ni mungkin tak cukup untuk saya menceritakan berkenaan subhanallah ini. Kalau kita lihat subhanallah, satu kalimat yang biasa kita dengar. Lalu bermacam-macam fadail ataupun kelebihan-kelebihan membaca tasbih yang disebutkan dan dijanjikan kepada kita, yang dijanjikan oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita.
Tetapi apakah tasbih itu menjadi tasbih dan menjadi akidah seperti mana yang dikehendaki oleh Allah? Kalau kita lihat makna subhana, maha suci Allah. Lalu subhanallah itu bukan sekadar subhanallah, ia menjadi akidah. Maha suci Allah daripada segala sifat yang tidak layak pada Allah. Maha suci Allah daripada segala sifat kekurangan. Jika mana kita boleh menjadi akidah yang Allah Subhanahu wa ta'ala tidak layak memiliki, mempunyai sifat kekurangan, ketika itu kita akan menemui titik akidah, iaitu Allah Subhanahu wa ta'ala memiliki sifat, segala sifat kamalan. Tatkala kita telah menemuinya, beramal bukan sekadar membaca subhana, bukan sekadar mengetahui subhanallah. Selama ini tuan-tuan, dalam puluhan tahun kita berzikir, setiap lepas salah subhanallah, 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 subhanallah. Kita dapat tak meyakinkan yang Allah itu subhanallah. Baik tuan-tuan, jika kita berzikir dan menjadi akidah maha suci Allah daripada segala sifat kekurangan, dan Allah itu yang memiliki sifat kesempurnaan, maknanya tidak ada kurang pada Allah. Tak ada kurang pada Allah. Tuan-tuan, kita belajar ilmu usul. Allah itu maha kaya yang mempunyai sifat istighna. Saya bertanya dengan diri saya dan tuan-tuan, jika seorang anak yang kaya dan ayah ini orang yang terlalu kaya, ayah dia terlalu kaya dan dia anak kepada seorang ayah yang terlalu kaya, hidup dia runsing tak tuan-tuan? Pernah runsing tak dengan duit ini? Saya tanya diri saya tanya tuan-tuan. Ayah dia ini terlalu kaya. Jadi anak ini pernah runsing tak dengan duit tuan-tuan? Dia takkan pernah runsing tuan-tuan, sebab dia yakin ayah dia kaya. Ketika dia tidak ada duit dan putus duit, dia tak risau. Dia tinggal telefon ayahnya, ayah tolong masukkan duit. Lalu saya bertanya dengan diri saya dan tuan-tuan, kita sebenarnya yakin tak Allah itu maha kaya? Jadi sebenarnya kita tahu apapun kita yakin. Kita cuma tahu ataupun kita yakin, seperti mana yakinnya seorang anak yang kaya, yang dia betul-betul yakin yang ayah ia ini terlalu kaya, sehingga tidak ada runsing, tidak ada kerisauan, tidak ada kegelisahan dalam hatinya yang ayah ni miskin. Ketika dia pegang ayahnya kaya, ketika itu dia menolak bahawa ayahnya bukan orang miskin. Ketika seorang hamba itu berpegang yang Allah ini maha kaya, lalu ia menolak, tidak layak pada Allah ini bersifat dengan sifat miskin. Seorang hamba yang kaya kepada zat yang maha kaya. Kenapa kita boleh runsing tuan-tuan? Berapa ratus kali, ribu kali kita runsing dengan perkara yang tak perlu runsing. Kita tahu atau kita yakin. Lalu diberitahu kepada kita oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma huwal iman? Al-iman iqraru bil lisan wa tasdiqu bil qalbi wa amalu bil arkani. Iman itu mengucap dua kalimah syahadah, iqrar, ataupun kita
Cuma ikrar tetapi kita tidak tasdik. Kita tidak meyakinkan, membenarkan. Ketika tidak benar-benar subhanallah, pada waktu itu kita tidak boleh mendapatkan akan keyakinan alhamdulillah. Yang Nabi ajar kepada kita 3 kalimat itu dalam lepas salat. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Mana mungkin orang yang belum menolak benar-benar, meyakinkan benar-benar Maha Suci Allah daripada segala sifat kekurangan, dia boleh melihat segala sifat kesempurnaan, kamalat. Ketika seseorang itu telah melihat segala kesempurnaan Allah, barulah dia boleh menyatakan alhamdulillah. Mana mungkin tuan-tuan kalau kita tak melihat kecantikan sesuatu, kesempurnaan sesuatu, boleh terkeluar lafaz alhamdulillah. Segala puji ni semuanya milik Allah. Sebab itu Allah didik kita dalam Al-Quran. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Siapa dia? Orang yang ulul albab, ahli ilmu yang pada sisi Allah, bukan ahli ilmu yang pada sisi manusia. Pada sisi manusia, tuan-tuan, jangan kata orang Islam yang hafal Quran, orang Yahudi pun ada yang hafal Quran, tuan-tuan. Pengalaman saya, tuan-tuan, dulu berapa belas tahun yang dulu, seorang Kristian, dia pernah bertanya dengan saya berkenaan Islam. Saya terkejut ketika dia telah membaca terjemahan hadis Sahih Bukhari, Sahih Muslim, kitab Riyadus Salihin. Dia bagi tahu saya, dia kata, saya dah baca semuanya. Antara tafsir yang dia baca adalah Jalalain. Tafsir Al-Jalalain. Tuan-tuan, kita yang Islam ni belum habis baca lagi. Bukan belajar, baca pun belum. Bertanya dengan saya 2 tahun, tuan-tuan, bersembang. Tapi bukan secara nyata macam ni, macam saya dengan tuan-tuan, tapi secara maya. 2 tahun, dan akhirnya dia bagi tahu saya, dia kata, Ustaz, alhamdulillah, saya telah masuk kepada Islam dan suami saya seorang Muslim. Dia dapat seorang pensyarah. Suami dia seorang Islam dan seorang pensyarah universiti. Alhamdulillah. Kita tak tahu apa yang terjadi. Dan kita yang Islam ini, kita tidak tahu akhir kita. Ketika kita benar-benar yakin dengan Allah, ada ausafnya, sifat-sifatnya seseorang yang sidik ini, orang yang benar dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, jangan kita berpegang, aku sekarang Islam dan sampai mati aku Islam. Dan orang kafir sampai mati dia kafir. Ada orang Islam yang matinya kafir. Jika tidak ada doa dalam Al-Quran. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Kita mau, tetapi Allah tidak mau. Siapa yang tahu kehidupannya masa yang akan datang? Tak ada siapa tahu, tuan-tuan. Sebab itu rukun iman yang ke-6, wajib beriman dengan qada dan qadar Allah. Siapa yang tahu takdir Allah? Tak ada siapa tahu takdir Allah. Tapi wajib menerima takdir Allah. Wajib menerima takdir Allah. Kadang-kala, tuan-tuan, kita sendiri
menolak akan takdir Allah. Bila takdir itu baik, dari Allah. Bila takdir itu tidak baik, yang ni dari fulan bin fulan, yang ni dari ini, yang ini dari ini. Tuan-tuan, Yahudi ada dua Tuhan, satu zulmat, satu nur. Mereka berpegang tiap-tiap nikmat kebaikan yang dia datang itu daripada Allah. Ini dipanggil Tuhan Nur. Dan Tuhan Zulmat ini bagi mereka tiap-tiap yang tidak baik, balak, sakit dan apa, ini daripada jin, daripada syaitan. Ini daripada itu, daripada ini. Tuan-tuan, kita tak cakap tapi kita berpegang. Kadang-kadang bila batuk sampai setahun tak habis-habis, kita cakap apa tuan-tuan? Ini saka ini. Keturunan saya ni, ni ada saka ini. Tuan-tuan, kita tak cakap kita Yahudi, tapi kita buat sama macam Yahudi. Yahudi, nikmat semua yang dia dapat baik-baik semua dari Allah. Yang tak baik, dia kata ni dari jin, dari syaitan, dari ni. Mereka memegang yang ni daripada Tuhan Zulmat. Berbeza dengan orang mukmin. Kebaikan, sakit, sehat, takdir daripada Allah. Kerana apa? Mereka telah nampak subhana. Mereka telah nampak akan rahsianya. Alhamdulillah. Allah nyatakan dalam Al-Quran, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Tuhan kami, apa yang telah engkau takdirkan tidak ada satu pun yang batil. Orang Melayu cakap begini tuan-tuan, tiap-tiap perkara yang berlaku pasti ada hikmah. Orang Melayu, tiap-tiap perkara yang berlaku pasti ada hikmah. Dah disebut Rabbana ma khalaqta hadza batila. Ketika dia melihat Rabbana ma khalaqta hadza batila, barulah ia boleh menyatakan subhanaka fakina azabannar. Ya Allah, jangan sampai aku meragu akan segala takdir Engkau. Sebab tidak ada yang tidak baik daripada Allah. Diberi sehat baik, diberi sakit baik, sehingga Nabi menjanjikan kepada kita orang yang sakit itu setiap hari diampunkan dosanya 100 dan diberikan rahmat ke atasnya 100 kali. Alhamdulillah tuan-tuan. Ini hebatnya Allah. Inilah hebatnya Allah, sehingga tidak ada sifat kurang langsung pada Allah Subhanahu wa taala. Kita tahu tetapi kita tidak meyakinkan. Kita menyebut-nyebutnya tetapi kita sendiri tidak mempercayainya. Inilah yang kita takuti jika ia berlaku ke atas kita tuan-tuan. Kalau kita pergi berjalan, di dalam poket kita ada RM1,000. Yakin tak kita tuan-tuan nak masuk pasar raya, nak beli itu, nak beli ini? Kenapa kita yakin? Sebab kita pegang poket kita masih ada duit. Ketika kita rasa ada duit, kita pergi 7-Eleven, pergi itu, pergi ni, yakin. Sebab kita rasa ada duit. Bila masa kita boleh rasa ada Allah? Dalam semayang, bila tuan-tuan, dalam baca Al-Quran, bila kita rasa ada Allah, kita tahu Allah ada. Kenapa kita boleh yakin betul-betul sampai hakul yakin dengan ada duit, tetapi tak boleh hakul yakin sampai ada Jadi siapa kita tuan-tuan? Ketika adanya duit di tangan kita, kita hakul yakin. Sehingga kita tak rasa gundah, gelisah, tak gentar untuk masuk kita di ini, untuk beli itu, sebab kita
Yakin tak tuan-tuan? Yakin. Bila masa kita rasa adanya Allah dan kita tahu wajib Allah bersifat wujud. Dalam solat, bila masa kita rasa tuan-tuan, walhal doa iftitah diajar kepada kita, wajjahtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal ard ila al-akhir. Yang disebut tawajjahtu min haitsu syi'ta. Di mana pun kita berada, kita akan menemui akan kebesaran Allah. Ini yang Allah ajar. Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'uda. Mereka sentiasa ingat Allah qiyaman, qu'uda. Berdiri ingat Allah, duduk ingat Allah. Lalu kita tanya tuan-tuan, kita ingat apa? Ketika kepala kita, akal kita ini telah dipenuhi dengan selain Allah, mana mungkin kita boleh qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ingat Allah? Tak mungkin tuan-tuan. Sebab itu perkara yang paling kita takut saat kita bertemu dengan Allah, kita akan lupa Allah. Saat kita bertemu dengan Allah, kita akan lupa Allah. Sebab dalam kepala kita, dalam akal kita, dalam qalbun kita dipenuhi dengan selain daripada Allah. Betul kalau kita tanya diri kita tuan-tuan, dalam masa 24 jam semalam, hari ini kita belum tahu sebab kita baru guna masa beberapa jam. Semalam berapa banyak asma Allah yang kita sebut dan berapa banyak perkataan manusia yang kita sebut. Kita tanya balik, semalam berapa kali, berapa banyak, berapa lama aku ingat Allah. Bangun dari tidur, aku ingat siapa dulu. Sehingga Nabi menyatakan kepada kita, jika mana berpagi-pagi bangun saja daripada tidur, kita telah mula diresahkan dengan rezeki, dengan dunia. Nabi kata, mereka dalam kebinasaan. Tuan-tuan, sebenarnya kita tahu tapi kita tidak yakin. Sebab itu saya selalu kongsi dengan tuan-tuan, dengan sahabat-sahabat. Kita tahu tapi kita tidak yakin. Allah nyatakan dalam Al-Quran begini, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Orang kata ayat 1000 dinar kan tuan-tuan? Orang pun baca ayat 1000 dinar, bukan baca tapi yakin, amalkan. Amal berapa kali ustaz sehari? Bukan itu. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Nak dapat segala makhraja, kena yattaqillah, jadi takut dengan Allah. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Maka rezeki itu Allah hantar, Allah kurniakan daripada keadaan hal yang dia sendiri pun tidak boleh fikir. Kita cakap yang tak disangka-sangka, makna yang tak boleh, tak sampai pada akal. Ini dia tuan-tuan. Saya selalu sekongsi tuan-tuan. Saya sebenarnya disebut oleh pengurusi imam ketika kita kan. Saya ada 3 madrasah tuan-tuan. Madrasah yang pertama usianya 40 tahun. Madrasah yang kedua usianya 23 tahun. 22 tahun. Madrasah yang ketiga dalam pembinaan baru 2 bulan, hampir 3 bulan. Orang tanya saya, macam mana madrasah ustaz? Sampai sekarang tuan-tuan, saya tak minta apa-apa yuran. Makan, minum, apa-apa 1 sen saya tak minta tuan-tuan. Alhamdulillah, tak pernah tak makan lagi, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Tak pernah lagi tak makan, tuan-tuan. Alhamdulillah. Tapi tak pernah tak bayar. Mungkin sikit kot Ustaz perlukan. Tuan-tuan, kalau saya cerita nanti tuan-tuan darah naik 180. 2 sekolah saja saya perlukan sebulan 60,000, tuan-tuan. Bukan 60 ringgit. Dengan makannya itu dan ini, api air sebulan saja 10,000, tuan-tuan, 2 sekolah. Tapi Allah ini mungkir janji apa manusia itu yang mungkir janji, tuan-tuan? Manusia yang selalu mungkir janji, Allah tidak akan mungkir janji. Bila Allah nyatakan dan janjikan kepada kita, in tansurullaha yansurkum, jika engkau bantu agama Allah, Allah akan bantu kamu. Kita tahu tapi yakin atau tidak? Tuan-tuan, kalau dengan Quran, satu huruf tak percaya agak-agak batal iman atau masih beriman? Satu huruf, jangan satu ayat. Jika Allah bukan jika, Allah sebut dalam Quran, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuhu. Siapa yang bertawakal kepada Allah, nescaya Allah cukupkan. Ustaz, di mana letaknya maqam usaha? Ada orang yang berada pada maqam ikhtiar, ada orang yang berada di dalam maqam tajrid. Diangkat usaha dan ikhtiar. Ini ada cerita, tuan-tuan, Imam Malik dan Imam Asy-Syafi'i. Imam Malik beritahu kepada Imam Asy-Syafi'i, wahai Imam Asy-Syafi'i, rezeki itu telah dijanjikan oleh Allah dan pasti ia datang. Imam Syafi'i kata, tuan, rezeki ni mesti kena usaha baru dapat. Lalu Imam Asy-Syafi'i menyatakan, saya akan buktikan usaha baru dapat rezeki itu. Lalu Imam Syafi'i minta izin satu hari bekerja di ladang anggur. Ladang anggur, tuan-tuan, dari pagi sampai petang. Lalu dia menerima upah sebakul anggur. Petang, tuan-tuan, dia bawa berjumpa dengan Imam Malik. Wahai Imam Malik, ini saya nak buktikan. Lalu dia bawa anggur itu di hadapan Imam Malik. Wahai Imam Malik, wahai guruku, saya nak buktikan. Yang ini pendapat saya. Lalu dia kata kepada Imam Malik, wahai Imam Malik, makanlah. Ini hasil titik peluh saya dengan jalan usaha. Kata Imam Malik, tuan-tuan. Kata Imam Malik, aku mengajar daripada pagi dan petang dengan tidak payah bekerja di kilang anggur. Namun rezekiku tetap dapat memakan anggur, kata Imam Malik. Jadi aku tak payah pergi jadi pekerja ladang anggur. Rezeki aku telah dijanjikan oleh Allah, makan anggur, tetap makan anggur. Ini yang aku katakan, dengan tidak payah berusaha dan ikhtiar itu, maka rezeki itu tetap akan didatangi oleh Allah, dijanjikan oleh Allah, diberikan oleh Allah, tetapi kena mengikut tariknya, kena mengikut jalannya yang telah ditentukan oleh Allah. Mana jalannya? Salah satu disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Ini jalannya. Ustaz, kenapa sampai sekarang tak boleh, tak betul? Nak jalan kena betul. Dari sini nak pergi ke mana? Samarahan. Jangan ikut Labuan. Toriknya kena betul, kaifiatnya kena betul. Pada ketika itu, maka natijahnya akan betul. Ini yang dididik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj. Tuan-tuan, saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan. Dah pukul 7. Ya.
Saya sebenarnya kuliah subuh memang tak lama tuan-tuan. Itu sebelum seawalnya saya nak datang, saya bertanya dengan sahabat, biasa adat orang sini macam mana? Sebab saya kena mengenal huruf dulu. Saya tak boleh ikut cara saya tuan-tuan. Tak boleh ikut cara saya. Saya kena ikut adat setempat. Begitu tuan-tuan, Masya Allah. Ini yang Nabi ajar pada kita. Nabi orang Mekah, tatkala Nabi sampai Madinah, bagaimana caranya Rasulullah SAW. Kita tak boleh ikut cakap apa. Kita datang tempat orang, kita buat macam tempat kita, tak boleh tuan-tuan. Macam tu. Kita kena mengikut huruf. Masuk rumah Syafi'i, kena ikut Imam Syafi'i, jangan ikut Imam Maliki. kita sekarang tak ada tuan-tuan. Kita pergi rumah Syafi'i, lalu kita ini mazhab Maliki, lalu kita nak ubah jadi Maliki, padahal hurufnya situ Syafi'i. Jadi kita tetamu tapi nak jadi tuan rumah, salah. Ini takdibnya dan ini adabnya duyuf, dan ada adabnya tuan rumah, ada adabnya tetamu. Beginilah keadaan Islam itu terlalu cantik tuan-tuan. Sebenarnya jika mana kita mengikut akan Islam itu cantik. Sebab sempurna dah tuan-tuan. Islam ini telah disempurnakan oleh Allah. Maka orang Islam ni bila dia mengikut betul-betul salurannya, Allahu Rabbi. Ini yang dikatakan Subhanallah, Maha Suci Allah. Tak ada kurang. Bukan zatnya saja, bukan sifatnya saja, bukan afalnya saja. Skop lebih besar. Agamanya tidak akan kurang tuan-tuan. Subhanallah. Bila kita pegang sedemikian, ini yang dinyatakan oleh Allah, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum. Allah mengakuinya. Islam ini sempurna. Baik tuan-tuan. Baik itu mudah-mudahan apa yang disebut oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangan sekadar tahu tapi tahqiq. Sebab itu Nabi pesan kepada kita, setiap pagi, setiap malam, jangan tinggalkan raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bil qur'ani imama wa muhammadin nabiyya wa rasula. Ada yang mengatakan raditu billahi rabba wa bil qur'ani imama wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Sebenarnya tuan-tuan, cantik susunan zikir ini. Cantik, cukup cantik. Bila kita nampak, kita pandang, kita tengok satu-satu kenapa disusun sedemikian, disebut oleh Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedemikian. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa muhammadin nabiyya wa rasula. Kalau dilihat, Allah cantik tuan-tuan. Cukup cantik. Jadi saya bukan orang pandai, saya bukan orang alim, jadi saya mohon ampun, mohon maaf pada orang setempat. Jika ada kesilapan, maka berilah peneguran. Mudah-mudahan kita sentiasa pada jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia tolong doakan saya tuan-tuan. Mudah-mudahan apa yang saya buat Allah istiqamahkan dan Allah ikhlaskan segala amalan saya dan niat saya kerana Allah Subhanahu wa taala. Perkara yang paling kita takut iaitu apabila kita dipalingkan oleh Allah pada jalan yang sebenar. Na'udzubillahi min zalik. Jadi wa akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma ij'al hadha jam'ana jam'an marhuma wa tafarraqna min ba'dihi tafarraqan ma'suma. Ya Allah, peliharalah kami ya Allah ya arhamar rahimin daripada segala kesesatan zahir dan batin. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikan atas kami hidayah dan petunjuk-Mu pada jalan-Mu ya arhamar rahimin yang lurus. Ya Allah, ya Tuhan kami mohon ke hadrah-Mu pada pagi ini ya Allah.
Jika mana ada di antara kami yang sakit, sihatkanlah ya Allah dalam rahmat-Mu. Ya Allah, jika ada di antara kami yang ada masalah yang masih belum selesai ya Allah, maka Engkau selesaikan ya Allah dengan rahmat-Mu ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin, segala bala yang telah Engkau turunkan di muka bumi ini ya Allah, kami mohon angkatlah ya Arhamar Rahimin dengan rahmah-Mu, dengan kasih sayang-Mu, dengan balas ihsan-Mu ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.